bella ragazzi ciao da nick e bentornati su gt5 allora sto prendendo adesso franklin e con esso vado a fare una missione che ho visto che ho disponibile oh siamo imbottigliati col traffico nel traffico eh franklin dovevi prendere l'altra strada ma non ti preoccupare ti porto io ma che sta roba ah una casa ah giusto alla casa di allora fate largo per favore raga non uso la webcam perché mi viene un po male ogni volta a mettere la webcam diciamo mi complica un pochino di più la vita e quindi per complicarmi meno la vita e fare i video con più serenità preferisco non usarla certe volte magari la userò più che altro nei cazzeggi ma nelle missioni non penso c'è tutto sto bisogno della webcam allora che a puttana eva quasi l'ho beccato allora che cazzo fate tutti in mezzo alla strada eh dai che sfighe ho toccato il gut rail quindi andiamo a vedere un pochino che missione ha franklin stavo quasi per graffiare la macchina vediamo un po' franklin ma che razza di vestito hai dunque vediamo un po' dov'è che attivo sta missione a capirlo a capirlo oddio mi sa che l'ha tipo da dentro dai ok una bella missione proprio qui vediamo che missione è ragazzi ahhh andiamo sullo spazio casa dolce casa eh inghiè non c'è mai pace eh già rompono i coglioni e va come oh hey inghiè che è questo what you doing here I mean I'm real glad you're here come here I can't stay what's up babe no it's Lamar what that fool want now it's your best friend he's your best fucking friend ma va real my best friend my old boy right my nigga man fuck you I mean not like that man but no he ain't he just another nigga from the hood him stretching all my other fucking friends all he want to do is drag a motherfucker down and live in the past and this is the future a big empty house with nobody who gives a fuck about you oh shit it works for me it can work for you babe I'm getting married frankly to a doctor not a murderer then what the fuck you doing here Tenisha I'm worried about Lamar you gotta help him frankly man that shit is old oh I'm a legitimate businessman now sister I'm a CEO and investor I'm a Illuminati I'm a fucking moron nigga you a phony fuck what I ain't saying you gotta marry the fool I'm saying he's about to get killed over that deal you and him put on with Stretcher set him up fuck man my whole fucking life I've been looking after this motherfucking and paying the price afterwards fuck well at least do it one more time Franklin for me for ten for you for you and your doctor I love you and Lamar we grew up together but this life ain't for me and you knew that you ain't changing I don't care how many cars you own how many apartments you own I don't care how many diamonds you put in your ear it ain't for me not done bad or done good babe look I'll change no you won't and that's fair enough but at least respect what you do who you are if you let that idiot die you a bigger asshole than I thought mmm che è sta a fare incazzare la sorellina sta andando a farsi una segheria ah ok sorellina aspettami è già sparita la sorellina oh è sparita uè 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 scusa amico guarda io ho bisogno di una macchina nuova non ho voglia di fare le errate sai che è rottura di palle quindi prendi la macchina calia sui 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 Is that possible at all? It should be. I've got a backdoor under the Polito Bay police network left over from the score we did up there. Give me a second here. Hold on. Yes. So what it say? This must be it. There are older reports of a weed operation being run by an African-American gang. The files got buried, so I'm guessing they paid off the cops. They grown weed up there? Growing it in the hills, most likely, but they might be packing and shipping it out of this sawmill. I'd expect a fair few of them up there. Shit! And I'm going to need some help. Can you tell Mike and Trevor to meet me up there? They still aren't getting along that well. Tell them it's for me, and it's serious. Thanks, man. Thanks, man! Arrivo la mar! Don't worry about it! Franklin comes! This is a machine that I can't control very well, then I can't control it. Then... ... ... ... ... ... ... ... ... ... paletto beige abbiamo fatto mi pare un colpo in banca o una roba simile mi pare comunque andiamo un po a vedere cosa bisogno la mar una buona mano sicuramente ce l'ha di bisogno comunque c'è un papì alla mano con sta macchina l'amore sto arrivando la puttana ne ho graffiato la carrozzeria ma porca non è proprio una macchina adatta per questo tipo di strade non è proprio una macchina da sterrato ok forte e alla mar ma dove minchia ti sei andato a cacciare in culo al mondo comunque la mar sto arrivando non ti preoccupare in un modo o nell'altro arriverò ok non era previsto che piavo l'albero ma eccomi qua la mar la mar oh no la mar il bello che loro sono arrivati prima di me eh oh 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 un pocosmo occi il terzo roma di appoggiare sopra rai orvi rarami fox is hoping up class classica gli sardi mani esistenti ma allora ci vado con un trevo iran's away from the fight i want to watch oggi c'è una posizione d'attacco ma buttanazza della miseria sovrappositivele punti quando mi sono qui 1. la entrata davanti alla direzione è la più direttura e probabilmente la più pesante 2. la torre a la mia destra c'è un bulldozer potrei essere potente usare per il giro 3. la altra parte da me dalla riappola potrebbe essere possibile evitare la pelle ma non poter te capire ok, grazie quindi ma se, non mi abriamo qui qui con franklin si con franklin prendiamo il bulldozer vai franklin corri che sei già stanco muovete franklin ecco il bulldozer oh yeah yuppieee va fa un culo va fa un culo mi spiaccico tutti mi spiaccico capito mi spiaccico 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 ok ok che problemi hai ah ci ha rotto cazzo mi spiaccico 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 mamada mi spiaccico mi spiaccico mi spiaccico mi spiaccico mi spiaccico cazzo i cazzo cazzo mandato ca Come on, come on! Come on! They get you? Hey, watch out! Here come the rest of the motherfucker! You're out of your element! Crazy dude here too! Hey Trevor! Let's go! Maybe the problem is... Tanisha wanna get with me, homie! That's why you down here, nigga! Nigga not wanting you dead don't mean she wanna get with your ass! Cazzo! Spostati! Hey, let's stay inside where Michael can cover! Ma Chad ha rotto il cazzo! Ce n'ho da da da! Hey, homie! Hey! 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 You should have stayed in town! Oh, I was out of here! Man, they look like... Overkill! We're getting out of here! so io cosa fare con quei con con i cattivoni siete foccati che non ci prendiamo anche l'erba i'll take the floor hey i'll pull it out bye thanks is the real come get a proper introduction dog all right you too go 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 hey T you got to tell the people up at the strip club that your boy long dick drank for free porto la marra a casa sua ma prima attenzione detriti e attenzione buttana eva chi mette le travi no ho scassato il mezzo in tutto che c'è una ruota scassata sale come gli interfu tariffa speriamo che non scoppia si dai tanto volevo cambiare ai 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 per un non crepavo. Dicevo tanto volevo cambiare macchina perché questa mi fa schifo e mo figurati se passa uno con una macchina. Perché non recupero la vita? Dio speriamo che non mi metta sotto. Forza bella va, mamma va, ciao! Wow, questo si viene una macchina da todo questo terreno. Wow! Che d'oscusa, oh! Oh, Dio! insomma la mano ci è rimasto male no! non è vero, non è vero, non è vero Grazie a tutti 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 Grazie a tutti